No, non ti rompere. Andiamo, mazza Saridda. Minchia, sono Minchia! Minchia, guarda che tu caruso credo di impalato. Forza, forza, chi lo fa? Eh? Ah, la testa! Haiu ghiaccio! Haiu frevi! Minchia, brucia! Sì, ci credo che pi daveru! Ah, ma minchia, fermo! Eccolo. Io sto... Troppu forti stu cosu. Ah, sì, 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 buono. Vediamo come siamo domani. Signora, essere ccà, giusto? La signora, eh? Sì, ccà sugnu, perché mi fai? Posso prendere? Che cazzo? Io sei di suo, eh? Sì, dai, dai. Minchia, signori, turisti, ma venite ccà. Stai turnannu, eh? Ma come fai, io? Signore. Ma che fanno questi? Ma tu stai ascoltando, eh? Guarda come tu, aspetta, che c'è? Chi sta circannu? Un povero culo, ecco. Chi sta? Oh, aiuto! Ma non scorrere! No, non arrivare, presto! Ciao! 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 Unni è so figghiu? C'è zicchera sta bella contorna. Chi c'è cu figghiu? Venga! Venga! Non c'è più! Mi scappasti! Forza, ripigghiamu, eh? Sta bella contorna.